Murahawe ikaze kandi. Murakoze. Witwa bande? Nitwa Karine. Nanjye ndi umugabo wa Camille. Ya, ejo nari muri mariage yanyu, gusa nyene kwa mu rubanza bari abantu benshi, birashika ugasanga ntimwatubonye. Iyo ntivyari abantu benshi gose, kandi twarabibonye ko mwari mudufitiye urukundo. Merci beaucoup. Hama murakira ngebe. Murakoze ko utamuzimanye. Basi nyine n'umunsi numva nzindukanye ubunebwe byataje. Ku munsi wa mbere. Oya, nta kibazo bofre, nta kibazo vraiment. Ah, gusa rero ko nareka kumuzimana, nta n'ikintu na kimwe kiri no muri frigo. Kuri aho twagenda kubigura. Nyaturaza kubigura uno munsi. Nari gufuma nguma muhira, ariko sinze kumarama imbere y'abantu. Mama, gute ushobora kumbwira amafaranga nimba uyamuhemba kubera ko adashaka gukora ibyo ajejwe? Mama, no je sinshobora kumva ko noshobora kubisiparta ibi bintu. Nimba abona adashobora guca mu mafaranga, nimba wabimubwiye ko ategereza kubikora nk'akazi, ariko na patient areke kuza aramaramaza mu bagenzi. Ndashobora no kumuhamagara agenda mu present imbere y'abagenzi akanka kunyitaba. Si rimwe si kabiri haza abagenzi ngaha kundamutsa akamaramaza mama, akabigaragaza mu bantu ko tutari kumwe. By'ukuri naramwinginze basabigire sokre bibe tubeho tubizi turi babiri gusa, ariko areke kumaramaza mu bagenzi. Mama, amafaranga uri kuramuha ariko amara iki? Wari gufuma undeka nkaguma muhira. Umva ndakubwira Kamilia, ikintu kimwe utageza gutahura aho, no mutahura ibyo ariko arakora. Ntavyo arimwo uko ariko barabikora kose, ahubwo reka umushimire. Urazi yuko igihe uhora n'uwo mugabo wawe siho narindi jewe muja mu rukundo, nta muntu n'umwe wigeze umenyesha, sivyo? Uno munsi turaronse uwufata niyo defense, hama ugomba kumutwara uko wishakiye wewe. Ahubwo ico gukora, mutware bukebuke, umwinginge, kuko ego nubwo ariko arakorera amahera arafise kuvyanga. Twamugira iki? Twamugira iki? Mama, kuko utandetse basi Jeff nguma muhira. Ntivyari gukunda mwana wanje, ntivyari gukunda kuko amapreparation yarageze kure. Nari kubisigura iki mu bantu ababanyi, famille? Nari kwibwira iki? Mutahure, gerageza kumutahura s'il vous plaît. Kamilia, ndagusavye, menya ibyo uriko urakora ibyo ari byo, umutahure, mugende buke buke. Mama, basi ndakubaza ikibazo. Ko byose twabikoze mu ibanga ntangere, ahantu ho ntibabizi yuko ari ay'iwacu, kugira ngo bitazava bimaramaza ko ari twe twavyikoreye byose? Oya, nta bantu babizi ko aha anya ari iwacu, kuko narahaguze kera kandi nahaguze mu ibanga ntangere. Nta n'uwo nahaguriye, yaramaze no kwitaba Imana. Sinibaza yuko hari ikintu na kimwe kizomenyekana mu bantu. Mama, basi nimba waramuhaye akazi, genda umuhe itegeko, kuko umuntu umukozi umuhaye akazi uramuha itegeko. Genda umuhe itegeko nk'uko wamuhaye Kamilia. akazi. Kamilia. No. Gerageza kuntahura Kamilia, akazi ariko arakora n'itegeko n'ibintu bibiri bitandukanye. N'akazi gasaba gukora umuntu afise umutima wo kwihangana, kuko nubwo noshira ku itegeko atamutima afise ntavyo yokora, Kamilia. No mama, umva ndakubwira, yarinze yemera kwambara kositimu, yemera kuja imbere y'abantu bangana isinzi ry'abantu nka kurya. Byose yaremeye kubikora imbere y'abantu, guteye kuba itegeko riri mu ibanga nk'uku? Genda umubwire ke kuza aramara imbere y'abagenzi mu itegeko, ko n'umukozi wawe waramuhaye akazi kandi wamuhaye amahera yifuza. Kamilia. No, mama. Umviriza, no Kamilia, wibaza yuko kubana n'umuntu udakunda, utiyumva amata n'umunsi n'umwe wigeze umuresha, ariko ikintu coroshe? Wibaza ko vyoroshe gusipota umuntu ngo uri umugore wanje imbere y'abantu? Vyoroshe uko nyene uko uvyiyumvira wewe? Kamilia, uri mu biki wewe? Kuko udashobora kumutahura, kuko udashobora kumutahura. S'il vous plaît, ndakwinginze utica mission, kuko ukabandanya uri kuramustressa arabivamo. Ibintu birimo gushika ryari? Kamilia, ni buke buke, rindira après 3 mois turacréa divorce, hama bihere mutandukane. Mugabo banza kwanza umusuporte, umve yuko ivyo ariko arakora nivyo ashoboye pour le moment. Okay mama, yaheze ntaco. Ndakwinginze, s'il vous plaît, les messages et les appels za buri kanya zihagarare, bibemwo, ubimenye, ubisuporte, kuko vyose niwe wabikweze. Nibaze ko wanyumvise. Kwanza d'ailleurs, moi je pars. Nakubwiye nahejeje. Okay, bye. Karibu shusho. Asante, wow. Ahantu hatisamwiza ifashe ndanze ntakubanze abagabo bubahwe prime. Kumbe umuntu arongo acaca atesa nk'uko ubu sikari kivaju, sinzi ukuntu nakubwira. You look so Burya ingo zihishije vyinshi, kandi bakunda guca umugani mu Kirundi ngo imyenge y'inzu imenywa na nyeneyo. Nyene umuntu ashaka kumubona mw'ibarabara ariko aragenda yambaye neza, asa neza, ukabona umenga asa amahoro, ariko nta mahoro aba ari muri bo. Benshi n'amahoro baba bafise. Ikibazo nakubwiye sitotahura. Nyene ndishimye kuba uje kundaba, kuko uri kimwe mu bintu biza gutuma numva ko umutima wanje uremye. Hari igihe ugira ikibazo ukabura uwukibwira, kandi niyo ufise ikibazo ukumva urashoboye kuronka opportunité yo kuvyibikura muri wewe, ukumva ko hari umuntu ushobora kubibwira, uraruhuka umutima. Sha, uyu mugabo wanje ntitubanye neza. What? Hageze ku nzoga hoho mba numva notanura urugo nkagenda muhira, nkasubira muhira. Afise ibintu vyinshi umengo bimufata mu mutwe. Aho nyene nzi cyangwa? Aho nyene urya nyene azi. Chérie, pole sana. Gusa ukomeze kwihangana, ntibiguce intege. Bakunda kuvuga ngo ikozi bubakwa, ariko ikintu kimwe ni uguhanura umusengere, yamusengere Imana. Nta kintu na kimwe kinanira Imana. Irashobora kumuhindura, izo nzoga akaziheba, nawe akaba umugabo mwiza yubaka neza. Kandi ikindi naco, urazi twebwe abagore turafise devoir yo gusengera abagabo bacu. Ego shabaje, gusa nawe ureke kuturampeba. Ego, iyo uje kundaba ndarema, mba numva nuzuye umunezero. Ariko kandi nawe uzamfasha n'amasengesho, kuko urabona ko urugo rwanje ntorohewe. Ntugire ikibazo, je ndacari wa wundi agukunda, wa wundi akwitayeho, wa mugenzi w'ukuri atakuryarya. Naco ntazokora ku bwawe. Ahubwo reka tubitangure ubu vuba vuba, hakiri kare, atararengerana cane. Dutangure twese turagenda mu masengesho ku karago, hama kandi tubishire mu kwizera. Imana nimushobora byose, bizogenda neza. Amina. Ya, ntori ntuzura, ntibigustresse cyane, turiha amahoro nyene, hama nyene wizere, turindire igitangaza c'Imana. Usa nyene, usa neza vraiment. Vraiment wo kubona menga nyene nta kibazo na kimwe wifitiye mu buzima, uri mahoro neza, usa nyene, usa neza. Merci. Uri mahoro neza, ukuntu wo kubona ntiyokwibaza ko hari ikibazo na kimwe ufise. Kandi amahoro. Nibyo, ushaka kwiha amahoro, kirazira kwistressa. Nelson, cheers. Karibu mami. Okay. Bro. Ndabona amafraîcheur, bro. Oh, merci. Merci beaucoup. Kamere wawunze. Kamili. Sawa. Kamili. Urashobora kuza tukayaga. Ni sawa? We neza. Ah, just I'm okay. Okay, uvuye. Ah, washaka kumbwira ibyo ugomba kumbwira hama nkabandanya. Oh. Come on, tuvugane. Kamili. Ndazi yuko umenyereye cyane, ariko kimwe gusa, sindinda kuvuga menshi imbere yawe. Icya mbere kwanza, uri ntabona agaciro mu maso yanjye. Hariwe uwayirondereye mami. Uri mwiza cyane, I love you. Urashobora kwiyumvira ko amajambo nakubwiye. Ndagukunda Camilla, I'm telling you, I love you. Ufise amafaranga angahe kuri konti? Wayo umbajije uko, eh? Kubera ko umbajije? Ukora iki? Oh. Utunze ipantaro zingahe muhira iwawe? Why Camilla? Je mfise ipantaro imwe n'imirote, nkunda kwiyambarira imirote gusa. Icya mbere, nta rufaranga na rumwe ruri kuri account yawe. Iya kabiri, nturarenga igihugu cyacu cy'Uburundi. Wiyumviriye neza, urahara, uraraba, uraharura, usanga aho mpagarika mw'iri barabara. Ariko Camilla, eh? Ubu waravye ndiko ndagenda, Kamiriya, Kamiriya, uriko urarabona tuberanyije nawe. Ikibazo cabaye ni uko umukozi atagiye kunywesha igitoro. Ubundi hoho sinari kugenda n'amaguru ngo mpure n'uduhimbiri nkawe. No. Twirirwa twicaye ku marigara. No, Camilla. Gikuru si ayo majambo uriko urambwira. Camilla, please, gikuru n'umutima. Gikuru nuko umuhungu iyo agukunze, aho ugiye hose akwama inyuma. Please, I love you. I love you, Camilla. Uwo mutima wawe nzowurya, nzowambara, nzosa neza nk'uko nsa. Ah, gikuru n'umutima. Uwo mutima wawe urimo gushira aha, urokore wushira aha. Si kuvuga uko. Urokore umutima wawe ushira aha. Ntubuze kugira umutima wawe ushira aha. Ndazi. Urokora. Please, Camilla. Rokora umutima wawe ushire ngaho nimba unkunda. Mvuge kangahe ko ndagukunda, Camilla? Umviriza sha, ndakubwira, iyo mitoma y'ububeshi ntayo nkeneye. Sinobaho ntagufise. Ndagukunda umutima wanje wose, wowe uri kankara. Umva, ndakubwira ikintu kimwe: nejo bundi ntuzigere wibuka n'uwundi munsi ko wahuye n'umukobwa mwiza nkanje, ko wahuye na Kamiliya mu buzima bwawe, umukobwa w'abanyamafaranga, umukobwa atagenda n'amaguru. Camilla, ndazi yuko Kubera iki muye n'imikoshi igenda n'amaguru nk'uku? Ah, uri mwi Camilla! Camilla, I love you. I love you, mami. I love you, Camilla. Kamilia, urya mukobwa ndamuzi cyane. Urazi impamvu urya mukobwa sinkene no kumwumva umbwira iryo zina? Kuko urya yarankatiye kenshi mani. Urya mukobwa ariyemera cyane kandi ndazi kuziwe. Urya amaze kunkatira kenshi gusa sinkene no kumwumva. Nta makuru ufise. Aho kumbwira nkamuririmbira, mwese nkabaririmbira, muriko muravuga ngo nta makuru ufise. Cyiza mbe, cyiza, mbwira, uracyakora ka kazi ko kuvoma? Eh? Mbe ndakubaza, hoho ca kiraka ni kirahe? Iki kiraka ni kirahe? Cyiza we, ntawe ahubwo umbwira amakuru yo muri quartier. Umugore wawe, ndazi ko muri business, turi muri business, tutumike business. So turekane n'ibyo. Cyiza, amakuru y'iminsi? Ni fresh. Nawe amakuru y'iminsi? Ni meza, ndi hano. Amakuru y'iminsi yo kwizinga, wizinga wenyene mani, ubuzima bwo kwizinga zurigorora nk'imetero, pana ko zurizinga nk'imetero izingazinze, zurizingurura. Be uyu umufate nk'uko nyine akunda kuvuga, ni umuhungu nikundire muri quartier ya hama. Cyiza, bakuzanira iki? Eh? Bakuzanira iki? Banzanire akanyobwa. Okay, munzanire citron ikanye, muce muzana n'iyishushe. Muhejeje kuzana iyishushe, muce muzana n'iyakazuyazi, umuntu acavanga. Hariho n'akandi kamwe k'akanyobwa kagezweho, nimba ari vi ni vi, kakandi nyene vi, nimba ari vi. Ciza, none ntakuzi izina? Gatanguzwa na vi. Sawa, reka babe bakuzaniye ibihari. Nyene. Byihoze. Nyene, niyo mpamvu ndi ngaha, bitandukanye n'ivyo vy'iwawe wibaza. Ni byiza, ashobora kubimbwira. Wow, byiza cyane. Hari akadiri nshaka gukinana nawe kuri Kamera. Bro, cheers. Urazi impamvu ndagutahura, kandi icyo kintu ndaza kugukora icyo ukeneye. Niyo mpamvu ndakwizeye. Okay, reka ndaguherekeze tugende. Arasiresanye, nareke kumena umutwe ibintu ariko aravuga bidatahuritse, yicara yama niyumva bishobotse kugenda. None ko ariko Imana yandemye, niko Imana yandemye, biragaragara ko afise umutima mwiza. Banzaniye ka kavi, mabuja, akavi. Sawa Ciza, reka arakuzanira, sibyo? Arakuzanira iki kibazo. None Gusa ma arakunda. None ma twebwe muri famille yacu dutera ubushuri, none ntiho gatera ubushuri basi. Ciza, ntugire ubwoba, sibyo? Ntugire ubwoba. Ben, mujyanire, sibyo? Sibyo, ndamusabye, please. Jeje akamunyereka aho ziri nitorere, pana kurinda kumutumagiza umwamikazi. Ama ataragenda, nashaka urazi ko wari umujamu kandi umugenzi wo kuzica. Je naravye ibintu byose nokora hirya no hino no gukorera, kuko urabona nta cadeau narose kirya gihe ca mariage. Je rero nk'umujama mwari mukundanye, jewe ndabona noguha i cadeau yo kuzoza ndaguma ngaha ndakuvomera amazi, kila kintu cyose ndakigufasha. N'uyu mwamikazi wawe, pana kuza aroza amasahani, raba inzara ziwe, sizo koza amasahani. Sawa Ciza, turabivugana. Ben, mujyanire. Nibiki? Je bakubwiye ko ndakabate? Je sindakabate. Ciza, undi munsi uzoza nshinda gukwepa. Urashaka unkwepe gusa. Umukobwa nabonye aragukunda. Ciza, sawa, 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 sawa. Nukuri aragukunda. Sawa, sawa. Ubone ko ntari level yawe, ariko abahungu b'ubu mudashobora no gutinya. Kubera ko utumva wewe, nakubwiye kangahe, nakwiyamye kangahe, ndakubwira ngo je nawe ko tutaberanye, ariko amatwi yawe ngo ntazibuye. Ariko umenye ko urukundo rubabaza. Umva, ndakubwira ikintu kimwe: ntuzusubire n'uwundi munsi. Nk'ubu nari nzi niba uri kumpamagara umbwira ati uransabira akazi ka mama wawe, kuko mama Imana yaramuhezagiye, afise amafaranga menshi. None umumamagara uza kuza kudebagura ibyo udebagura ngo urankunda ko gisa, ndashobora no kwiraba ngo ubone ko ntari level yawe, ko ariko abahungu b'ubu udashobora no gutinya. Hewe, nejo niwashaka akazi uzamuhamagara, imiryango iruguruye. Mama wanje afise umutima mwiza, uwo ari we wese akeneye akazi arakamuha. Uzoze gufa umukoropa muhira, muga ntudusubire n'uwundi munsi kumpamagara ngo urankunda. Kamila, ndagukunda cyane rwose, cyane. Kamila, ushaka nkuri kugira mve ko nkunze. Kamila, manura ijoro. Ndora imisozi ingane kuri iyi si kuba unyemereye ko noba umuchéri wawe. By'ukuri ndagukunda rwose, ndagusaba ntawe. Ushaka nkora iki? Bose kuri kurira abaje nawe natuberanye. Ndakubaza ikibazo: ufise iparcelle zingana gute ngahe Bujumbura? Uzi ibihugu bingahe? Ufise amafaranga angana gute kuri account yawe? Hama ngo ntiwoba utamfise. Imyaka yose wabaye ukiva mu nda ya nyoko, wabayeho gute? Nari warunzi. Uno musi umbonye uca uvuga ngo chéri ndagukunda, Kamiliya ndagukunda. We nejo bundi ngoma ndakumenyesha ko jewe ntari level yawe, kandi urazi ko utari n'umu diaspora. Iyo uza ko warajabutse n'iki gihugu c'u Burundi ugasimbira no muri Kenya, ura n'imyaku nkamwe gusa. Kamiliya, nukuri ibyo uvuze birumvikana, ariko ntahura no gufuna ushobora gupfa kubwi wawe, Kamiliya. Raba ngire nteye nonda nk'ibuji, ndiko ndisubirako kubera urukundo. Kamiliya, nukuri ndagukunda, please, ndabigusabye. Ati uri kutera wonda nk'ibuji, nimba ugwawe umugera wa sida ni Kamiliya yabiguteye. Unashaka gupfa ku bwawe? Hewe, iyahure, iyahure n'ingoga. Ahubwo mpumura rimwe, kabiri, gatatu, wiyahuye. Iyahure, Bosco, iyahure. Iyo mitoma y'ububeshi nakubwiye, ndagusubiyemo kandi: utari mu diaspora, ata parcelle ufise ngaha mu gisagara ca Bujumbura, déjà nta n'amafaranga ufise kuri account yawe, hama urashaka kubana nanje, Kamili? Okay, ariko umutima w'urukundo ndawufise. He, uwo mutima w'urukundo sinzowambara, uravyumva? Sinzowufungura. Uriko uranashongeza Uzoguha ahantu. umunezero uhagije. Yesu, umunezero utagira amafaranga nuwa hehe? Uwo munezero udafise amafaranga nuwa hehe? Kamiliya, ndagukunda, ndagusabye, umva agahinda kanje, umva igisebe mfise ku mutima. Iyahura ahubwo, watebeje. Iyahura, iyahura ahubwo direct. Kweki nahuye n'umukoshi nkawe. Kamilio. Kamilio. Mbwira, ufise ikibazo nyabaye? Nta kibazo mfise. Ariko wagaragara nk'umuntu afise inzozi mbi. Kuragwana mw'itiro. Ariko ndarota nabi. Okay. Ya, bibaho. Indoto mbi zibaho. Uzi igitera indoto mbi? Ikintu gitera indoto mbi ni ivyiyumviro bibi biba biri mu mutwe w'umuntu. Iyo wagize ivyiyumviro bibi mu mutwe wawe, niyo bigaruka bikaba inzozi mbi. Kandi biba ari ivyiyumviro biteye ubwoba. Nawe ntukagire ivyiyumviro biteye ubwoba. Umuntu niwe arema ubwoba. Kandi ubwoba bubaho kubw'ibintu. Kuri ivyo rero ntukaze wiyumvira nabi, ntukaze ugira ubwoba. Hama ubwoba ni ikintu kiba mu mutwe w'umuntu. Ntabwo ubwoba bubaho. Iyo urimye ubwoba muri wewe, butegerezwa kugaragara. Kandi ubwoba buterwa n'ibihe. Okay. Reka ndaguherekeze uje kuryama. Bishoboka gute? Bishoboka gute? Antware mu cumba, antware mu cumba? Ibi bintu ntibishasha, ibi bintu ntibishasha. Ah, ko umengo ufise amakenga. Oya, nta kimwe. Hama ndashima Imana vraiment kuba ndabasanze mumeze amahoro, mukomeye. Hama icyari kinzanye c'ingenzi, narinze guteba. Ubona gute uyu muhungu? Ntiyaragira ko dushobora kumurungika ko igikorwa ciwe asa n'uwahejeje kugikora. Yaraniyumviriye yuko twomurekura nkamuha amahera yiwe asigaye, hama akagenda. Sinzi nawe ico ubivuzeko. Mama, ntiyaragera. Sa ntiyaragera? Amezi 3 araheze, kandi contrat twahanye n'uyu mu type yari y'amezi 3 koko. Uriko urambwira ko hataragera gute? Uribagiye hirya y'ejo amajambo ariko urambwira, umbwira ati mama ibi bintu ntabyo nzoshobora kubamwo. Uno musi uriko uranyumvisha yuko hataragera ko ava muri ino nzu. Je nibaza ko bahageze, ahubwo raba umbwire ico twakora. Kamili, Kamilia, Ndamubwire mama ko maze kumukunda. Oya, noba nihuse kuko naho sinzahagaze. Igihe cyagera nzobigaragaza. Kamilia.